Мадни чи кӀвалериз къвезва цӀийи йис. Къайгъуяр авачир аялвилин гьисс. ЦӀуру йис фад фена саки са къуш хьиз, садаз ам хъсан тир, са масадаз пис. Дустар, цӀийи йиса квез сагъвал гурай, берекат, мел-мехъер, шадвилер гъурай. Кефияр хъсан хьуй гьар са хизандин, кӀвалахар асант хьуй гьар са хизандин. Живедин руш галаз атуй къай буба, ёлкадал акъатрай Куьрени Къуба. Савкьватар пайин ша чна аялриз, кьуьлериз агата, гьахьмир хиялриз. КӀани тир инсанар куь патав хьурай, кӀвалериз кӀанибур мугьман атурай. Кутуграй цӀийи йис квез, азиз дустар, къисметди кхьирай тек агалкьунар. Гьар садан мурадар акъатрай кьилиз, ракъин нур чукӀурай хайи чилериз. Ислягьвал, мублагьвал хьурай ватанда, хуш ванер атурай лекьер макандай.